Rohingya fuain na. Rohingya fuain. Rohingya fuain. Incállah, incállah. Assalamu alaikum. Aijja 6 tarík, 5 mac, 2024. Aijja agilam boi onorár muúntun kessú Rohingyar ocántir hóbor loiyóre. Mondur uttore zenin ei fosimor lainor mazé fara asé, Feranfuru, Abujja fara, ei Hainda fara, ei Dargo fara, hé elakar mazé beci ehón ARSA lói Mog bagi lói maramari óiye dé héndilla aijjar hóbor onorár muúntun kessú tuli dóriyyum. Uggúa báiye bidhiyo gorí gorí diyé, zena Aijja fara buli hoó, Acikka fara buli hoó, eçé Mog loiyóre ARSA lói maramari de héndilla ar Rohingyar militari ókkol asé, ítarar fúañtir militari ókkol ar beci asé. Toi ítara lói beci aijja maramari soler, aijja 6 tarikor din, aijja cómbare. Toi ohónor bidhiyo aijja dinor Bormar thaim 10 baze maramari óiye dé héndilla. Tóile hás gorí aññí aijja bidhiyo gán toratori, toratori gorí dé kiyólla buli hoilé mor bái, aññí duniyar mazé kune kune zedún añárar Rohingya koum ókkol asó, beggúnottú hás gorí añárar ei ARSA tonzimolla beci dua gorá foribó. Tará ohóno maramarir mazé asé. Tóile aijjó militari héçe marar mazé no gólé, militari ókkol ei barkule gudár hañsa hañsa hañçi hañçi héndilla zargátte fus loi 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 tíya dikké. Tóile añárar ARSAr báiyain lói Mog bagi lói ehón maramari soler, zendilla Nemni asé, Nemni kau híyanor mazé. Tóile báiyain, onoráre aññí ekkána gorí ekkán 1 minit bari bidhiyo deháiyum. Onorá bidhiyo gán saiyóre kessú hotá buzíyo faribá. Baade aññí forottú zaiyóre kessú hotá hoiyúm, age onoráttun ei hálottán saibólla buli onorá aññí bidhiyo gán bari gorí dehár, bidhiyo beci asé, beci no deháiyum aññí onoráre. Bari ekkána gorí bidhiyo gán só. Gom lage Rohingyar fuain militari óiye dé iín asé fúañti onorá hán só age. Rohingya fuain na. Rohingya fuain. Rohingya fuain. Incállah, incállah. Thík asé, thík asé. Assalamu alaikum warahmatullah. Aijja cómbare eriya. Cómbare ze aijja haram goli giyé goi, 6 tarík eriya. Aijja 10 baze 28 minit óiye dé eriya. Toi manúic bekkún aijja bar daiyer, beca beci manúic daiyer, beca beci tákiye ARSA loi roi. Iya farar mazé ARSA loi duwa. Ere militari beci kaba laiya. Ere guda hañsor degor din bekkún militari iya. Ar ikke zargoi din bekkún cói zai manúic zargoi diya. Aññí net asé de zagattú lori zargoi hísabe onorá areggúa bidhiyo dir. Aijja 6 tarík, 2024. Ekka baijjé de Bormar thaim 10ta 40 minit óiye. Toi ere ehón beca beci zong óiye, ARSA báiyain. Toi ehón militari ó, ful dekó diya, militari ókkol asé. Toi ítara ehón mukabela olla buli kaba laiye, gudár hañsat, farar hañsat, fulor hañsat, ítarar górot. Toi beca beci ke mukabela laiye, mukabela gorólla ítara toiyar óiye. Toi onorá dua háir goríba diri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tóile mor báiyain, ehón Arkanor hálot hondilla nazuk de híyan onorá báfi só. Beci ocánti lager, añáráttu beci dua gorá foribó, ze zentú faro héntu dua goró. Añárar bái boin zenin Arkanor bútore ehón asé, hétara ódde gór sára tor sára ói giyé goi, beggún bile bile ói giyé goi báiyain. E farattú o fara zar, hé farattú e fara zar, eçé maramari dile uçé zar, héçe maramari dile eçé zar, endilla. Tóile zennán Nemnir kro asé, Solomon Nemnir asé, yíanor mazé Mog bagiye kobza gorí félai hoiyé dé onorá yar age fúinno, yíanor mazé cúndor gorí yar berai dóri ARSA ye kúb doro gorí marer. Toi etarálla buli barkule fara hísabe militari ókkol asé. Onorá bidhiyor mazé cúrut deikkó, añárar Rohingya militari ókkol. Tóile onorá Rohingyar militari ókkol deikkó dé onoráttu dilor mazé hondilla laiggé, yían ekkána gorí nizoré nize báfi só. Añár nozdikor mazé añáttun beci kúci laiggé. Kiyá, tarár kissú hotá fúni dé. Héçe uggúa báiye hoódde, tuáñra no dhoraiyó, tuáñrálla añára así. Hénkor. Héen óile añárattún yar age age thaimor mazé añáráre engori genocide goijjé dé, engori zulum goijjé dé, e Mog loiyóre, militari loiyóre. Añárar uggúa endilla hoiya no accíl. Bolke honó uggúa tonzimottú endilla hoi no aiyé. Tóile aijja sárme sármi endilla tuáñra no dhoraiyó, tuáñrálla añára así. Héen hoiyóre añárar báiyain militarir mazé zetará goillé, étara muk zubani hísabe hoór. Héen óile yián bicí kúcir hotá mor báiyain. Yiánor fúañti fúañti aijja oinno thaipor kissú aññí hotá hoói onoráre. Tóile añára social mediar mazé ar añárar murubbi ókkole guruf fát ókkolor mazé bicí bicí hotá ókkol hoiyé dé asé endilla. zeén niki tuáñra military mazé gológoi, noóile ARSA mazé gológoi. Añára rasta eddiyanóttu honó ekkán basílo, Mog bagir mazé nogoillé Mog bagi bólke añáráre zulúm goríbo dé, zulúm goijjílo, aiya goríbeyó. Tóile etaráre tuáñra sáñt nodiyó, tuáñrattú noóile ARSA r fúañti sáñt diya foribó, ar noóile gile military fúañti sáñt diya foribó. Honó ekkán mazé goillé añárálla faida óibo, hénke añára kessú murubbi ókkol hoiyé bólke añára nize bazi hoiyí. Tóile yiánolla bóli añárar zenní lidar asé, bar kúle, bar decór mazé añárar koumolla ham gorédde asé, ítara yiánor planning mazé báffe dé, zodi ke añára military re sáñt didde óile, zennán añára Ruáingar mamela ehón ei kuthor mazé asé, asé ze kuthor mazé soler, toi yiánor mazé añára muk hondilla gorí deháiyum, añárar lidar ókkol zetará asé, hétara hoitó sádde, hétara añárar mazé Bormar hókumot military lla bisar di, yá zodi ki añára Ruáinga fuain ére military mazé góli óri tarár loi uggúa óri daháreng goilé añárar bisargán fáisala zaibói. Héen hoiyóre añárar lidar ókkole yiánolla óri sinta zahér goijjíl. Tóile yián hoddúr sóiyi, hoddúr nasóiyi? Añárattú báfa foredde, ói, híyan sóiyi. Yián zodi ki sóiyi óileyó, ehón lainor uore añárattún gura bura 10 bosórottú 50 bosóror dormiyanor mazé zedún gura bura asé, beggún añárattún military mazé gola golong gosá, ki military tók, ki ARSA mazé ók, kiyólla mor bái yián héen hoilé, añárar jan basa forer ek lomborot. Añárar dec basa fisé aileyó age jan basa forer. Jan basaité onorattún moribár cómot mazé áten lari óile mora foribó. Tuáñra añáráre Moge dóri dóri lizargói. Añárar insáf hoóñtte gorí dibó bóli añára iínolla sai tákar zonno ki? Aññí añárar lidar ókkol, añárálla báfode tuáñráre ekkán aññí hotá hoitó saidde bazi ól. Tuáñra de, tuáñra military ma nogoilló, ARSA ma nogoilló, añára koumolla ham gorír. Añárar insáf ICJ ttú, ICC ttú bisar gorí dibó. Eénlla de tuáñra tó hoór, hoóñtte goríbo de. Añárar koum fúra zaigói baade né? Aññí onoráttu sual gorí dé. Tuáñrar insáf gorí dibó de, añárar koum de fúra felaibó. Aijja Bangladecór kempottú bóli, Arkanottú bóli, fara fara gór haindíya, gór haindíya, juan bura fuain ókkol ei military mazé, Mog bagir mazé diya foredde. Endilla zodi ki mumika somaj solilé, añárar koum muruttuain hoté ezzonó táibo né? Muruttuain hoté ezzonó notáibo, maiyafuain hoté beggún refor cíkar óla zaibo. Eén óile añárattún nizor théngororé nize tíyonnan, zetodin foijjonto insáf gorí noóde, insáfor hotá fisé aiyédde. Añárar báiyain zenín ehón military mazé góille, iín hondilla bol lói, hondilla pawar lói, onorá dehór. Fura koum basabólla tará 10 zone fura koum basabólla de hímmot gorér, añára Ruáingga báiyain zenín military mazé góille hétara. Eén óile añárar murubbi ókkolor bafonor mazé, añárar bafonor mazé, añárattú military mazé gólonnan bout bicí baáduri, baár decé insáf gorí diyáttu aró. Ek din añárattú endilla cómot uggúa foóñsibó goi, añárar insáf añára nize baze gorí faijjúm de, endilla uggúa cómot foóñsibó goi. Kiyólla, añára ze báiyain hodún military mazé góille, iín zon foti foti áñter asé, zon foti foti áñter sola zane. Eén óile étara ek din zedin añárar uore mosibot aái zaibói, tará honó áñter nize baze gosái nodibó. Eén óile hédin añára nize baze yó tarár lói ham gorí zai faijjúm. Zeén niki añárar hók noder héen goillé añára hók lobólla ze honókkan goríbolla razi. Tóile mor báiyain, zedún añárálla lidari goródde, añárar sóiyi, añárar koumolla báfodde ítararé e sualla nái di raikké dé. Tuáñra bisar hoóñtte saibá dé, añárar koum fúrani náki hoóñtte goríba dé, yián onorá juab di aiccó. Tóile mor báiyain, ehón añárattú aá foredde, Arkanor bútore añára zennó Arkan Rohingya Salvation Army asé, ibáye bicí dobos ham gorér. Aññí tuñí ezzon Ruáingga de óile aijja añárattú dol gorá gorí noó. Bicí issá dol ókkole ARSA re sófut nogoré, ARSA re galali goré. Kintu aññí aijjar bídiyo gán amade uán hoiyúm dé, tuáñra ARSA re galali gorí faribá mogor ARSA sára añárar Arkan azad óon hoóde yían berkúl noó de hotá. Hén ói nofaribó. Tará Arkanor bútore accíl 2012 lóti 2016, 2017, aijja 2024 foijjonto Arkanor bútore añárar tonzim íba asé, étara zaga ba zaga siné, hítara honnán sai dukka dilé, ei Bormar hókumote dukka óibo de yían tará hoói fare. Eén óile tará ehón zennó thaim loiyé, tará lattár mazé larái gorédde onorá dekór, guñça sátta furar gái. ARSA tonzime Mog bagir loi larái gorédde yían. Tóile tará Alla dilé añára bicí dua gorónor zoriya, Allar rahám gorónor zoriya, tará ze zagar mazé aiccé, tarár fissá loi zaite Bormar hókumotor toddon bout bicí bar. Kiyá? Añára tó ehón zenín fuain así, fottí zonor áte áte átiyar ókkol asé, baade yó tará larái gorí faribó de héndilla sistem loiyóre asé. Hétalla Mog bagi ehón Arkanor mazé militarittú aró Mog bagi doro beci. Toóu dón militarir bad eri eri Mog bagi loiyóre etodin foijjonto ek dhoilla larái gorí farer hoilé, tará hoddúr doro de yían, imanor jozba, imanor pawar hoddúr de yían onora buzí faro. Kiyá, añárattún ARSAr fuain cót cót uwá no foré. 20 zon fuain de 300-400 Mogoré lorai dafai lamba gorí féle. Hálor mazé Mog mora bade kessú no táke. Endilla gorí fare, añárattú 20 zon óile ói zagói. Baade yó ehón militarir mazé zeéndin añárar báiyain asé, e Rohingya militari hítara yó dui zone, dui zon militari fuain híin óile 100ra zodi ke gulir gula tákile, uggúa guli tákile, e Mogoré lorai házar furaba. Toi eén óile añárattún imanor jozba hoddúr de yían, tará Bouddho dormo mani ókkole yó beci zane. Tóile añár de tuáñr ekkán hók bone, tuñí ze dol goríba goró, añí ze dol goijjúm goijjúm. Ehón Arkanor bútore zetará jihad gorér, zetará koumolla ham gorér, zetará añár maa boinaindóre basar, etarálla dilor sáñte Allar hañsé dua goijjúm. E ekkán be añárar rasta. Tóile mor báiyain, aijjar video gán eddúr mazé fúrai di, añár message gán ze zentú faro héntu share goró, ze niki areggúa báiye fúni añár koumolla dua gorí fare. Ze faragun Mondur uttore e Doriyal Hañsar laine asé, fara hín beggúnor mazé ehón larái ókkol soler, e Mog bagi loi ARSA loi fottí farat, ére fólana farat héndilla nái. E farat maramari dile añárar Rohingya bái boinain ar farat zagói, hé farat ar farat zagói, e tomacá. Aijja fara buli, Acikka fara buli, Dargo fara buli, Feramfuru, Abujja fara, fottí farar mazé héndilla maramari fatol fatol soler. Ehón Boccu farar mazé ottén, Acikka farar mazé beci soler. Tóile beggúne hás gorí dilor sáñte añárar Arakan Rohingya Salvation Army lla dua goijjúm, ar añár Rohingya báiyain ókkol zeéndin militarir mazé góille, etarálla dilor sáñte dua goijjúm, tará jozba beci pawar ola. Onora video gán deikkó de ére fúni faijjó. Toi añár video gán eddúr mazé fúrai dilam, video fúra foijjonto sai diyan Allah buli dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.